Elle a promis de danser avec moi si je lui apportais des roses rouges, s'écria le jeune étudiant. Mais il n'y a pas une rose rouge dans tout le jardin. De son nid dans le chêne vert, le rossignol l'entendit. Il regarda à travers le feuillage et s'étonna. Pas une rose rouge dans tout le jardin? Et l'étudiant s'écria. Pas une rose rouge dans tout le jardin. Et ses beaux yeux s'emplirent de larmes. Ah, de quelle petite chose dépend le bonheur. J'ai lu tout ce qu'ont écrit les sages, et tous les secrets de la philosophie sont miens. Et cependant, faute d'une rose rouge, ma vie devient infortunée. Oh, voilà au moins un véritable amant, dit le rossignol. Nuit après nuit, je l'ai chanté sans le connaître. Nuit après nuit, j'ai dit son histoire aux étoiles, et voici que je l'aperçois. Ses cheveux sont aussi sombres que la fleur de jacinthe, et ses lèvres aussi rouges que la rose de son désir. Mais la passion lui a fait un visage de pâle ivoire, et la douleur lui a mis son sceau sur le front. « Le prince donne un bal demain soir, » murmura le jeune étudiant. « Et ma bien-aimée sera de la fête. Si je lui apporte une rose rouge, elle dansera avec moi jusqu'à l'aube. Si je lui apporte une rose rouge, je la tiendrai dans mes bras et elle penchera sa tête sur mon épaule et ma main pressera la sienne. Mais il n'y a pas de rose rouge dans mon jardin. Et je resterai assis et délaissé et elle m'ignorera. Elle n'aura de moi nul souci et mon cœur se brisera. » Voilà en vérité un véritable amant, dit le rossignol. Ce qui fait mon chant fait sa souffrance. Ce qui est joie pour moi est peine pour lui. Il est plus précieux que l'émeraude et plus rare que la fine opale. Les perles et les grenades ne le peuvent acheter. On ne le trouve pas non plus au marché. On ne peut l'acquérir chez les marchands ni le peser dans la balance contre de l'or. Un véritable amant. Donne-moi une rose rouge et je te chanterai ma plus belle chanson. Mais le rosier secoua la tête. « Mes roses sont blanches, » répondit-il, « aussi blanches que l'écume de la mer et plus blanches que la neige des montagnes. Mais va voir mon frère qui croît autour du vieux cadran solaire. Peut-être te donnera-t-il ce que tu désires. » Et le rossignol vola vers le rosier qui croissait autour du vieux cadran solaire. « Donne-moi une rose rouge, » s'écria-t-il, « et je te chanterai ma plus jolie chanson. » Mais le rosier secoua la tête. « Mes roses sont jaunes. »« Donne-moi une rose rouge, » s'écria-t-il, « et je te chanterai ma plus jolie chanson. » Mais le rosier secoua la tête. « Mes roses sont rouges, » répondit-il, « aussi rouges que les pattes de la colombe. Et plus rouge que les grands éventails de corail qui s'agitent sans cesse dans la caverne de l'océan. Mais l'hiver a glacé mes veines, et le froid a détruit mes bourgeons, et l'orage a brisé mes branches, et je n'aurai pas de rose cette année. C'est une rose rouge, mais il est si terrible que je n'ose te le dire. Oh, dis-le-moi, pria le rossignol, dis-le-moi, je n'ai pas peur. Si tu veux une rose rouge, dit le rosier, il faut que tu la crées avec de la musique au clair de lune et que tu la teintes du propre sang de ton cœur. Il faut que tu chantes pour moi avec ta gorge contre une épine. Toute la nuit, il faut que tu chantes pour moi et que l'épine berce ton cœur et le sang de ta vie doit couler dans mes veines et devenir mien. La mort est un grand prix à payer pour une rose rouge, s'écria le rossignol. Mais le rosier cria au rossignol de se presser plus fort contre l'épine. « Presse-toi plus fort, petit rossignol !» cria le rosier. « Sinon le jour viendra avant que la rose soit finie. » Et le rossignol se pressa plus fort contre l'épine, et son chant s'éleva de plus en plus, car il chantait la naissance de la passion dans l'âme d'un homme et d'une femme. Et une délicate rougeur apparut sur les pétales de la rose,
comme la rougeur sur le visage de l'époux quand il baise les lèvres de l'épousée. Mais l'épine n'avait pas encore atteint son cœur, de sorte que le cœur de la rose demeurait blanc, car seul le sang du cœur d'un rossignol peut empourprer le cœur d'une rose. Et le rosier cria au rossignol de se presser plus fort contre l'épine. « Presse-toi plus fort, petit rossignol, sinon le jour viendra avant que la rose soit finie. » Et le rossignol se pressa plus fort contre l'épine, et l'épine toucha son cœur, et une douleur cruelle le transperça. Plus cruelle était la douleur et plus farouche devint son chant, car il chanta l'amour qui est parachevé par la mort, l'amour qui ne meurt point dans le tombeau. Et la rose merveilleuse devint pourpre, comme la rose du ciel d'Orient. Pourpre était le cercle des pétales, et pourpre comme un rubis était le cœur. Mais la voix du rossignol s'affaiblit de plus en plus, et ses petites ailes se mirent à battre, et un voile descendit sur ses yeux. Son chant s'affaiblit de plus en plus, et il se sentit étouffé. Puis son chant jaillit pour la dernière fois. La lune l'entendit, et elle en oublia l'aube, et s'attarda dans le ciel. La rose rouge l'entendit, et elle trembla toute d'extase, et ouvrit ses pétales à l'air frais du matin. L'écho le porta jusqu'à sa caverne violette sur la colline, et éveilla de leurs rêves les bergers endormis. Il flotta à travers les roseaux de la rivière qui portèrent son message jusqu'à la mer. « Regarde, regarde !» s'écria le rosier, « la rose est finie maintenant. » Mais le rossignol ne répondit pas car il était mort et couché dans l'herbe haute avec l'épine dans son cœur. Et à midi, l'étudiant ouvrit sa fenêtre et regarda dehors. Quoi? Quelle chance merveilleuse! S'écria-t-il. Voici une rose rouge. Venir trop tôt, c'est être parfait. The well-bred contradict other people, the wise contradict themselves. Pleasure is the only thing one should live for. Nothing ages like happiness. La véritable école de l'art n'est pas la vie, mais l'art. Time is a waste of money. La vie est tout simplement un mauvais quart d'heure composé d'instants exquis. Seules les qualités superficielles sont durables. La nature profonde de l'homme ne tarde jamais à être mise à nu. Ah bon, et sacré gros test. Aujourd'hui, tout le monde est intelligent. On ne peut aller quelque part sans rencontrer des gens intelligents. C'est devenu un véritable fléau social. The only way to resist temptation is to yield to it. Any education is a handbook from beginning to end. If a man is a gentleman, he knows enough. If he is not, whatever he knows is bad for him. Disobedience in the eyes of anybody who has read history is man's original virtue. It is through disobedience that progress has been made, through disobedience and through rebellion. The soul of man under socialism. Il ne faudrait vivre que pour le plaisir, rien ne vieillit comme le bonheur. Autrefois, les hommes de lettres écrivaient des livres que le public lisait. Aujourd'hui, le public écrit des livres que personne ne lit. Chaque phrase de cette lettre a sa signification précise. Il n'y a là aucune rhétorique. Chaque fois qu'il y a une rature, une substitution de mots, si légère ou recherchée qu'elle soit, c'est parce que je cherche à rendre ma véritable impression,
à trouver pour ma disposition d'esprit un équivalent exact. L'émotion a toujours la préséance sur la forme. The past, the present, and the future are but one moment in the sight of God, in whose sight we should try to live. By bowing my head to everything that I have suffered, how far I am away from the true temper of soul, this letter in its changing, uncertain tones moves, its scorn and bitterness, its aspiration and its failures to realize those aspirations, shows you quite clearly. But do not forget in what a terrible school I am sitting at my task, and incomplete, imperfect as I am, yet from me you may still have much to gain. You came to me to learn the pleasures of life and the pleasure of art. Perhaps I have chosen to teach you something much more wonderful, the meaning of sorrow and its beauty. Your affectionate friend, Oscar Wilde. Les hommes veulent toujours être le premier amour d'une femme. C'est là leur vanité maladroite. Les femmes ont un sens plus sûr des choses. Ce qu'elles aiment, c'est être le dernier amour de l'homme. Nous sommes tous dans le caniveau, mais certains regardent les étoiles.